háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 6 tarík, 8 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu házir óiyi kessú Rohingyar ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí añára Rohingya zaito saár hoikká, añára Rohingyar hálot hoikká zargói hoódde yíanor uore aijja kessú hotá hoiyúm. Hás gorí Arkánor bútore Mog bagi óite ar militari óite añára Rohingya ókkolóre zulúm gorédde iín loi cóñ. Héndilla Bangladec muhajor kemor mazé añára Rohingya asé dé, etarár hálotor uore kessú hotá hoiyúm. Acá gorí dé fura Rohingya zatiye aijja bídiyo gán fura foijjonto fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Arkánor bútore asé dé Rohingya iínor hálotor uore kessú hotá hoiyúm, ar añára Rohingyattú ki gorá forer hoódde yían onorá basí loiba. Ehón 2 din 3 din ódde Aikkaf ziyán asé sáitte, yíanottún añára Rohingya ókkol hoicca fuain asé dé iín beggílin dola gorí félaiyé militari ókkolé. Aññí giyói dé haliyar hóboror mazé yó onoráre hoóilam, tará de asé iín 2 din 3 din agor hotáre añára tulí aníre onoráre hoóilam dé. Yá dahá zadde manúic fottí górottún ekzon ekzon manúic militari mazé diya foijjé Rohingyar fuain. Tóile yá militari ókkolé Aikkafottú loiyé diya, IDP kemottu óite héndilla nizor góror mazé asé dé héndilla Rohingyattú óite fottí górottún ekzon ekzon manúic ó diya foijjé, ar mac furailé 10,000 10,000 thiañ yó diya foribóu Borma thiañ. Hítarar hossá bissalla. Iín de asé tará dec azad goríbolla, decóre sóoñlibolla Rohingyar fuain loiyé hénkor. Agottú yíanor kessú hotá hoói. Tará de añára Rohingyalla zenín koumolla báfa sinta gorédde Rohingya lidar ektivist ókkol asé, koumor hotá hámic kom sosiyal midiyar mazé aái hoór, héndilla zaga zaga hoódde hétarattún. E hotá yíanottún duniyar hañsé tulí dóra foittóu dé, añára Rohingya de Arkanor mazé nái buli hoór, ar añára de hé decittá noó buli hoór. Añára zodi ke hé decittá noó de óile, añárar fute ziyán dóri kiyólla étara militarir mazé honó torika sára, honó trenin sára, honó kanun sára héddur mazé lizairé hátiyar dórar. Yían añárattún foóila cúrur paáthor mazé tulí dóra foribóu. Onoré insáf gorí loó hotá yían. Añára zodi ke hé decittá noó de óile, añárar fuain kiyólla militari ókkolé loiyóre hátiyar dórabar. Tóile iín de asé añára Rohingyare fúrai félabolla uggúa rasta toiyar goijjé dé militari. Tará buzáite hondilla gorí buzáiye, zenne Rohingya ókkol dec sára ói giyé goi, yáni Bangladecór mazé refuzi ói giyé goi, aró oinno oinno decór mazé refuzi ói giyé goi, iínoré añárattú Arkanor mazé wabes aná foredde hétalla tuáñrattú toratori añáráre modot gorí gorí decóre azad gorá forer, zaga iín abad gorá forer. Ze zagínoré Moge kobza gorí félaiyé zaga iínoré añárattú wabes abar luwa forer, ze zagagún kobza agoijjá asé, iínoré añárattún sóola forer, hétalla tuáñrattú añáráre modot gorá forer héen hoór. Tóile añára Rohingyare eto bosór foijjonto añára refuzi hísab táikki dé, añáráre añárar decór mazé zaite nodedde ki hoói? Añára hé decittá noó buli hoói. Tóile añára hé decittá noó buli hoói zodi ke tará añáráre hé decór mazé norakédde óile, yar age yó 2023or mazé, 24or mazé yó añárar Mondu, Butidong, Ratidong iínottún añárar juan fuain ókkol militari ókkolé dóri dóri lizai lizai hátiyar dórail. Bicí báiyain mori giyé goi, ar kessú kintu Bangladecór mazé dáiye goi, ar kessú kintu sussar gorí neeli gil goi. Toi iín de asé duniyar muúntun aní doonnan añárattún bicí zorurot óiye. Ze tará añárar koumolla báfa sinta gorór, onoráre hoóidde lekí faro, zaga zaga zai faro, ze honó torika loiyóre duniyar hañsé yián zanai doó de, añárar fuain ókkol endilla militari ókkolé estemal gorédde híyan. Acá gorír Onorá hotá yiánoré buzí faijjó, eddóilla diyán hotá. Tóile ar ze zahagúnor mazé Mog bagi ókkolé kobza goijjé dé asé, Arkanor mazé kessú zagar mazé ehón 100-or mazé 92% zagar mazé Mog bagiye hókumot gorér, Mog bagir kobzar mazé ehón Arkan. Tóile eçé zeén añárar Ruáingga asé, sém ek dhoilla báfe ki hoiyé Mog bagi ókkolé fottí gór haindíya ekzon ekzon fuain Mog bagir mazé diya foribó. Fottí gór haindíya ekzon ekzon fuain Mog bagir mazé diya foribó, iín dase hókumot goríbolla, larái goríbolla noó. Mog bagi fuain lodde híin yala Arkanor mazé hókumot goríbolla, larái goríbolla noó. Tará ki hoódde? Arkan añárattún furafuri kobza goijjé giyé goi, añárattú yala muthé hókumot buágan asé dé, duniyaittún esép gorágan asé dé. Ehón Arkanor mazé zeto dhoilla dipartment ókkol asé, iín fottí ekzonottún plan óilde Ruáingga beson. Ruáingga beson, Bormar hókumot ók, héndilla Mog bagi ók, héndilla aró oinno oinno dhái asé dé iín ók. Ze honókiye Ruáinggare tará lizaibólla saádde háñsa, kessú sára lizaibólla saádde, yáni Mog bagi óddon. Mog bagi ki hoódde? Ehón Arkan añárar kobzar mazé. Ze manúiccún refuzi ókkol Bangladecé dibo hoór, Malaysiaye, Indonesiaye, héndilla Ruáingga refuzi híin dibo hoór, iín dase añárar átor mazé diya foribó, zaga hían añárar kobzar mazé dé hétalla. Mog bagi hén hoór, militari eddhoilla gorér. Añárar Ruáingga fuain ókkol zeénnin asé, iín kessú Mog bagit gólai félaiyé, ar kessú militarit gólai félaiyé. Arkanor mazé burá manúiccún ódde, gura fuain ódde, biçiyain ódde asé dé Ruáingga hoité. Toi añára zeénnin decór baár kúle así, iíne añára Arkanor hóbor loinné, ze hálot Arkanor bútore ehón solér, aró 100 bosór yó añárar decór mazé añára hók loiyóre zai faijjum de hían dahá nozar. Kiyá tará tará larái nofúradde hétalla. Ehón Bormar hókumote lizaile yó óde óde Mog bagiye marat tákibo. Ar Mog bagiye lizadde óile yó militariye marat tákibo. Áte sóke sai moitto zar fani óibo. Zendilla 2017-or mazé añáráre maijjíl. Ehón no maredde, ehón Arkanor bútore 100-or mazé 90% foijjonto Boddú dormo manoiya de hétalla. 2017-or mazé ze sistem loi añára Ruáinggare maijjíl, górottu niyala di di gór fura de félail, no niyala dóile duar bañdí fura de félail, endilla endilla gorí zeénnin añára Ruáinggare zulúm goijjíl. Ibá musúlman de hétalla tará jenosaid goijjíl de, directly suk dahá dormo forok de la, dormo forok de hétalla goijjíl de. Ehón no gorédde kiyá? Zeénnin Mog zati asé, Hindu, Borgua, Samma, Murung asé, beggín tará bedin de hétalla. Hétalla tarare héngu no maredde. Saiyó, ó Ruáingga zati ókkol, aziya hotá hoódde iín mone raikbá. Zodi tuáñra Mogor andar de za foribó de héndilla uggúa hálot aiyér, giyó de óile, añára to maná gorát así no zaibólla. Zodi ke Moge añára Ruáingga zatire riparticon goijjé de óile, zendilla 2017-or mazé añáráre maijjíl, bólke yíattún aró bec maribó óde óde Bormar hókumote. Ehón Arkanor mazé Mondu, Butidong, Ratidong, Cokcom, Mamra, inor mazé militari no aiyér. Zodi Ruáingga zai furai giyói de óile, óde óde tará ai ek kuttúlote mara cúru goríbo. Ar zeénnin ehón háwai hámla gorér, peleng loi helikoptar loi aiyóre, hélaiye óde óde aiyóre hoçé maribó de, Ruáinggar farat, Ruáinggar mosóidot, Ruáinggar ekzahanat, Ruáinggar eskulot. Héçe maribó de. Mogor zagar mazé zai no maribó. Tuáñra zodi ke nize baze decóre azad gorí loi no zo de óile, duniyaye tuáñrare riparticon gorí dibolla saá táki gorí duniyar hotá loi giyó de óile, ó Ruáingga zati ókkol, beci duk asé tuáñrar kualor mazé. Aró bout moribar asé. Ehónor thaimor mazé 2017-or mazé ki moijjó, 2024-or mazé ki moijjó. Larái muúntu asé dé híyan ná larái. Kiyá Arkan loi thanathani óiye dé. Foóila toó muçé tuáñra military andháre accíla, military maijjíl. 2024 or mazé Mog bagir andháre accíla, Mog bagiye maijjé dé. Yala zennúa muúmikká óibo, ibá de asé tará tará dini dhaiyé mili zennúa maribó. Ruáingga zatiré honó duniyattú fúrai felaibó né beggín? Hénkoi báfa sinta gorá foredde. Buzí saiyó baaziyól, Ruáingga zati ókkol, ó mor Ruáingga murubbi ókkol, añára toó social media mazé onoráre boóut dhoilla information ókkol dir, boóut dhoilla hóbor battiri hoóir, iín fúniyóre nizam mara tákon endilla noó. Añárattú honókkan decision luwa foribó, ki gorír, ki gorá foribó hoódde yián luwa foribó. Añára furá Ruáingga zatiye zani de cóñçottún burá foijjonto añárattún ki gorónnan ehón fóros óiye de híyan, kintu añára nogorír, saái táikki. Só, yóntu dui sair din, fañs din, ek háftar bútore Bangladecór muhájir kemor mazé añára Ruáinggar háñda háñçi baade kessú nái. Duniyaré buzá dóde. Aññí yóntu dui sair din age uggúa bidiyór mazé hoilam, tuáñra duniyaré bisar do hoóde duniyai maáni ki? Tuáñra duniyai hoité ki buzáibolla soóde? Hotá yían honó Google-or mazé hoilé uddún aibó né? Añára duniyar hañsé bisar didde héen hoódde duniyai maáni, duniyai héen hoilé world héen hoi aibó deri. Bormá hotár mazé héen hoilé kabba lung kabba héen hoi aibó deri. Tuáñra duniyar hañsé bisar dir hoói hoóire zennín Bangladecór kemor mazé hañdor, oinno oinno decór maincé hotá híinoré translate gorí uddún buzí faribó né? Nofaribó. Híyan buzá nozá. Tóile ehón dekídde aziya uddún Bangladecór kemor mazé zedún manúic rasta rasta hañder, maincóre buzár, midiya ókkolóre buzár, ó baaziyól, honó midiyaye decóre hól gorí di nofaribó, koum añárar uore hól gorí di nofaribó, honó decé añáráre azazi di nofaribó, zetékkal foijjonto añárar hók añára mari noloi. Añárar hók añárattún mari luwa foribó. Hotá yiánoré añárar gurattún burá foijjonto fottí ekzone hoói faro. Kintu goróiya honókkiya razi nái. Saiyó, aziya tuáñra jihad goríyóre, sóiyi rasta loi jihad gorí dec azad nogoródde kiyólla? Moribá de hétalla, añárattún moroiya nái de hétalla. Kintu ekdin endilla cómot foóñser gaidde nomori nofaribá. Allaye dhakibó de noó, Moge militariye mari fúrai félaibo de. Añárattún ze hálot óiye, ehón duniyaye zendilla duniyar dec ókkole, duniyar maincé, dhoóñr dhoóñr siyasi goróiya ókkole zennín biyasana ókkol gorér, añára Ruáingar repatriationor babute eçé kula hale dahá zadde Ruáingare hámaka decór mazé beradda félaibo. Bangladecóttu cúru gorí zedún decé añára Ruáinga repatriationor babute baba sinta gorér, ze honó surote añára Ruáingare decóttun, Bangladecóttun ar oinno oinno decór mazé refuji asé de híin Arkanor mazé de félaibolla surot gorédde. Arkanor mazé dibolla surot gorédde muthé. Arkanor mazé keéngorí táibo, ki loi táibo, yián loi baba sinta honókkiyottún nái. Tóile etalla bóli hás gorí Arkanor bútore Mog asé de, iíne yó Ruáingare zulum gorédde, Ruáingare loi hókumot gorédde, tará plan mozin dahá zadde yó, tará Ruáinga fúrai félaidde. Bormar hókumot, militari yó ki saádde, Ruáingare fúraito saádde, Ruáingare loi hókumot gorédde, tará saádde Ruáinga Arkanottún fúrai zagói. Óde óde, ehón mosola, dicta ki óiye de, Ruáinga zati, Ruáinga zati zodi ke nái héen hoilé, óde óde Mog, Morung, Samma, Hindu, beggín Borma loi miliyóre Arkanoré cúndor gorí tará mili zuli hábo. Mosola hóraf fán ki, dicta ki héen hoilé, añára Ruáinga zati. Etalla bóli añára Ruáingattún seti uçá foribó. Añára Ruáingattún seti uçá foribó. Ziyán gorá forer híyan toratorittú toratori gorá foribó. Lidar ókkol, kemor mazé asó, tuáñra duniyar hálotoré soónne. Ar decór bárkule tháigola doódde ziín lidar ókkol asó, Tuáñra soónne duniyar hálot, duniya yiánor mazé 30 35 cán decór mazé añárar Ruáingga asé. Eçé fottí ekkán decór mazé ze hékarot, ze íñsa e Ruáingga zatire gorér, ín tuáñra noó néki? Ruáingga tuáñra noó? Tuáñrar íñsa gorédde noó néki? Náki tuáñrar gaa dúile sáf ói zagói? Náki tuáñra thai gola diri decé decé berai farór hórati tuáñrare hoódde noó, eén buzón néki? Óde óde tuáñrar futi ziyándor uore aró bec foredde. Zennín decór nam nodóri hoiyé na báiyain murubbi ókkol. Zedún decór mazé añára Ruáingga refuji hísafe así, dec iínor mazé Ruáinggare hékarot íñsa hondilla gorédde dehótto. Tuáñra kiyólla añárar decór mazé fuain biyór héen hoódde. Tuáñra kiyólla añárar decór mazé biyá goijjó. Tuáñra kiyólla añárar decór mazé cabaci gorór, zindigi gorór. Tuáñra hízorot óiye hoódde noní. Hás gorí kessú hotá añára Ruáinggar gaat bazí hóraf lagileyó, eçé hotá kessú sóiyi. Añára ze ze decór mazé giyí hé dec hítarar dóil gorí, añárar decór dóil gorí añára tákibolla saái. Añára nizor decór mazé zaibólla honókiye kucíc nogorír, kucíc gorédde tará nodekér. Etallá hoódde, tuáñra eçé aiyéri sairgúa, fañssúa, 10úa, 11úa fuain biyór. Kiyá? Yián tuáñrar dec néki? Tuáñra ze hálot gorór, tuáñra e decór mazé táki zaibólla goródde héndilla óizar goi. Eén hoiyóre fottí ekkán decóttu hoór. Fudé aijja Malaysiat, Indonesiat, Bangladecót, Thailandot, iínot bóli noó. Ruáingga iín zedún decór mazé asé, hédun decór mazé hotá yián hoóat asé. Ó Ruáingga ókkol, tuáñra fuain nobiyaiyó, tuáñra decót zaibólla ham goró. E hotá yián aññí yó aññí furá Ruáingga zatir muúntu añáttu hoitó mone hoór. Ó Ruáingga zati ókkol, decólla ham goró. Aziya duniya yiánor mazé añára uggúa Ruáingga zati, añára yó uggúa zati. Yián duniyar dec ókkole, duniyar maincé hoói nofaré. Añáráre ehón insán buli hoói edde nogonér. Tók de musulman hoói gonibó, insán hoói edde nogonér. Toi kiyá? Añárar fiyalor zoriya. Añárar fiyaloré age thík gorí félai. Ó Ruáingga zati ókkol, añárar fiyaloré age añára thík gorí. Añára decóre añára age azad gorí. Zedin añárattú ekkán dec tákibo, edin duniyar maincé añáráre yó gonibó. Aziya añáráre nogonér. Aziya añáráre ínsar nozore saár, insánor nozore edde nosaár. Buzíbolla cesta goró. E Malaysiar pablik ókkole, Indonesiar pablik ókkole, héndilla Bangladecór pablik ókkole kendilla, hondilla, hondilla gorí hoór. Ruáingga ze ze decót asó, hé decór mazé biyá goillé yó uggúa fua biyai faribá de muthé. Iín ki hoódde? Añárar zindigir babut edde hoódde noní. Azoke tuáñrattú gairot nolar. Azoken kemor mazé tuáñra maincóre duniyaré hoiyóre bisar dór, duniyaye bisar goríbo, lidar kuwalor duniyar hañsé bisar dór. E dece bidece hotá iín hoódde iín tuáñrar gaat nobazer, tuáñra zindigi nogorór, tuáñrar fuain nobiyór, tuáñrar fuain óde óde héndilla ari. Tará oboido héen hoódde, Bangla hotá mazé oboido hoódde uá, háram hoódde. Zenin tuáñra eçé fuain biyór, hín háram. Tuáñra fuain biyai nofaribá héen hoódde, e decór aññí así de hé decór mazé hoódde. Buzón né bazi ot? Añára hoddúr zai foóñssi goi, Ruáingga zati ókkol, aññí hóboror cúrur mazé hoilam. Aziya onoré hotá hoiyúm de iínottún ki gorá foribó hoódde yián basí tuáñrattú luwa foribó. Aziya añárar Arkánor bútore añárar mujahéd ókkol hodún mehénnot gorédde, Arkánor bútore añárar Ruáingar hókolla, añára tarár uzu odde nosair, añára tarár uzu odde nosai, nize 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 dua dit fori giyói de. Bangladecót só, aró oinno oinno decót só, ze ze decót asé, zar boittate dola gorí thiañ hamai, thiañ hamai, thiañ dola gorí, cúna zoma gorí, muthé zoma goríbar, dola goríbar. Nizor decót zaiyóre añára uggúa bocóbas zindigi goijjúm boi de, aza-azi zindigi goijjúm boi de, yiánor bafa honíkkattú nái bazi ól. Onoráre añára hondilla gorí buzáitam. Aró kessú báiyainde añáráre ulda etek goré. Hóde tuáñra hozon, hóde hozon manúic hóde jihadot niyala di faijjó. Endilla hoiyóre ontu bout din deikkó onora, añáráre ulda attack gorédde. Añára keéngorí manúic niyala diyum bazi ól. Añára beçi beçi sáñte onorár muúntu kessú hotá hoóidde, hóbor hoóidde, information ókkol zanaidde. Zon nozon, larái gorón nogorón, dec lon nolon, beggín tuáñrár bútore. Ó Ruáingga zati ókkol, Arkanor mazé añárár mujahid ókkol asé dé, etarár fúañti beggín háte hát mili zogói. Añárár Abu Ammar sábe hoóilde, añára Arkan eri nozaiyúm, ekzon membor táke foijjonto añára Arkanor bútore tákiyum. Tuáñrattú biccác lage tó hotá yían? Arkanor bútore añárár mujahid ókkol aijjó faáror bútore asé. Arkanor hálot hondilla, óunor dóil, tuánor dóil, hotúnor mazé aái Mog bagiye mare, hotúnot aái militariye bom mare, iínor honó kada bói dhor nogoríyori. Añárár mujahid ókkol Arkanor bútore din fodin larái gorát asé, din fodin mehénnot gorát asé, din fodin añárár Ruáinggala bába sinta gorát asé. Añárár Ruáinggaye zodi ki taráre modot nogorídde óile, añárár Ruáingga taráre sáa nodidde óile, añárár dec yían tará loi keén goittó? Añára endilla buzí néki? ARSA dec loi dibou, añárár cúdu ARSA híinor dec eén buzí néki? Noó. ARSA 40,000 asé dóro, híin 40,000 femilir fuain. Añárár Ruáingga 30 lak femili asé homot, 30 lak óibo femili. Tóile ó Ruáingga zati ókkol, añárattún fottí ekzonottún decólla ham gorá foribóu. Basí tuáñra loo héen goilé loi nizam mari táile noóibou. Kemor mazé ar uzon nodiyó, tuáñrár fottí din hoóre aññí. Kemor mazé zenín tuáñra hórtal goríri decór hañsé, duniyar maincór hañsé bisar dór. Yar age eto bosór diyóde aziya 10 bosóror, ebar mazé 25 ógos ailé 9 bosóror óbodiya. 9 bosór, 10 bosór foijjonto tuáñra duniyar maincór hañsé bisar doódde, dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkolór hañsé, tará fúni nizam mari táke, tará añárár insáf gorí nodér none. Toóu baade yó kiyólla aijjó añára taráre insáf diyat así. Tará bisar nogoríbou. Bisariyala nize goró. Bisariyala nize goró. Añára onoráre oddúr geranthi di faijjúm, Ruáingga zati ze decóttu óibou óuk, Bangladecóttu zar ze honó decóttun Arkanor bútore larái goríbolla zadde óile, añárár Arkan Ruáingga Salvation Armyr maiddóme onorá zedún zaiba, 30 lak zaileyó 30 lak Ruáinggare hátiyar diyóre estokbal gorí faribóu dé, héddur kuwot, takot, alhamdulillah, añárár freedom fighter Arkan Ruáingga Salvation Armyttún asé. Tóile aziya añárár Ruáingga zatittú eén dhora noforibóu dé, añára ekku fúañti 1 lak manúic zaile tará añáráre hátiyar di faribóu néki, tará añáráre training di faribóu néki, tará añáráre bát di faribóu néki? Incáallah, fottí ekkán faribóu. Foóila cúrur mazé tuáñráre tákibolla zaga yó di faribóu, laráilla traininor mathó di faribóu, larái goríbolla samana yó hátiyaró fottí ekzonoré di faribóu. 30 lak Ruáingga zaileyó, incáallah, añárár freedom fighter Arkan Ruáingga Salvation Armye onorá fottí ekzonor háte háte hátiyar tuli di faribóu. Eén óile onorá eddúror mazé aññí onoráre ki buzáiyi dé buzí faijjó, fura Ruáingga zati báfa sinta gorí sai ki gorá foribóu dé yían nize baze basí loógoi. Ar añáráttu cómo bec nái, añára Ruáingga zatire Mog loi militari loi cáigoror mazé félai diyé. Tará diní dháiye iín polothík kélar, añára mazé gúrir. Tará añára loi kélar, añára fútbolor dóri giyói añára gúrir. Kene eçíkka, kene oçíkka, duñrat así. Añáráttu kul dóitte nizoré sokto gorá foribóu, nizottú larái gorí dec azad gorá foribóu. Acá gorír onoráre aziyar bídiyo eddúror mazé buzái faijjí. Aziyar bídiyo eddúrot fúrai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bábinain, zetará mor bídiyore hámic kom sóo ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.